Ugad Rebbi lmeḥfuḍ-agi. Lmeḥfuḍ. Lxir-iw a rrbeḥ-iw. Listiɛmar-nni mačči akkagi. La contrôle n waman nekkini. La contrôle n waman, mačči la contrôle n sskeṛ. Ta tamart tecba sskeṛ, ayni, Allah yehdi ma xlaq. Ad ẓreɣ ma teffɣeḍ, a Dda Lmeḥfuḍ. D acu i k-id-yewwin tura dagi, Lḥebba? Ad kunṭruliɣ aman. Ha? Ad kunṭruliɣ aman. Ad tkunṭruliḍ aman? Ha. Wallah lɛaḍim ar kunwi d-ittuɣalen d imezwura uqbel aman. Ayɣer? Anda-t ukunṭrul n waman? Tura ad kunṭruliɣ, après ad nehder. Yah. Sma nekni ɣer waman. Aya ad twaliḍ akuntur, ata ukuntur. Tayla akuntur. Atan ukuntur. Rebbi yelḥa, Allah ibarek. Allah ibarek, 17 000. Xuṣṣent kan la 20000. Yelha. Tɛawdeḍ-as la vidange neɣ leɛber? Ur s-ɛawdeɣ ara, ɛawdeɣ-as leqfer-a i s-ɛawdeɣ. D amerkub n ɛedda teqqimeḍ wagi mu qqaren aɣyul. Isem-agi n uɣyul i wagi mi s-semman, d ass amezwar akk-it. D aɣyul-a.